się stoper. Fotokomórkę sprawdźcie. Startujemy. Kudeł, czyli kudeł średni. Brawo, dziękujemy tej parze. Dona na starcie. Chyba 4. Bardzo wiesz tam duża jakaś taka się na Elixie, nie? To zwierzę akurat nie, to na foty patrzyłam. Zapraszamy kolejnego pieska. Owczarkiem pirenejskim draki. Nie było straty miejscowej, ale to nic. Ładnie wykonany. Dominika. Udał średni.